Азия консулдығы орайына қош келіпсіз. Бұл деген сөз, сіз қалеген шетелге барып оқиды деген сөз. Түркияда оқуға бола ма? Қазақстан, Россия, Сингапурда оқуға болады. Мен магистратураны Қытайда дауам еттірсем бола ма? Докторантураны Россияда оқысаңыз болады. Мен оқымай-ақ қойсам бола ма? Неге? Үйдің жібермейді бәрібір. А, онда сіз онлайн оқисыз. Мына Азизде оқымай қойса бола ма? Неге? Ауылда бір өзім ішім пісетті. Ешқандай ам, негізі бұның атенесі бұндай компанияларға сенбейді. А, сенбейді деген сөз олыма меңсе шығарып тастаң. Біз Азия консулдығы оқуға орай 3 жылдан бері өз жұмысымызды дауам етіп келеміз. Сіз шетелге оқуға кіргеннен кейін сол оқу орайының өзінде біздің қанекеміз біргелікте барып, жатақханасына жайғастырып, һәм 4 жыл дауында біздермен байланыста болып, мәслихат алып тұрсаңыз болады. О, жақсы ғой. А, және бір ахметті жерін айтайын. Сіз шетелге барып кетуіңіз шарт емес. Сіз осы жердің өзінде бюджеттерді онлайн тапсырып, осы жердің өзінде сіз оқуға кіресіз. Әне. Біздің манзил 21-ші кіші район. Өзбекстан гузары номер сыржай. Бағдар Gold Millennium тойханасының қарама-қарсы тарапы. Азия консулдығы орайына